มีมุกกระเปือฉลองพบ จ้านะกรงมีกระเปือฉลองพบเมื่อมุกครุนไอ้ห้องสัตมุกกระบัดบ่อัดมุกกระบัดก็มุกอัดบานไปให้กระดัดอันได้จังแบบเจ๊นะกรงมีกระเปือฉลองพบเมื่อมุกบ่มุกมีหนักคลาบด้วยกี่ห้าวทาสไลน์สุสไลสุสไลจ้าบองเรียกฉันนี้แซมจ้าจะมีสู้บองจะมีสู้จ้าไอ้เก๋ไอ้ออริดีนึ่งหนึ่งมาหมาหนึ่งบ่าอันชิมอดได้จ้ะจังจังเพียบติ่งอันนี้ยิมส่งพญากาลายนี่ตะกันปะปุมีกระเปือฉลองพบจ้ะให้ยิมจองยิ่งติ่งจ้ะมนุษย์ยิมยิมอัดโจจัดกับเรียมยิมไหมรัวเอาไว้ได้กรมปะปุเนี่ยอันจะรกชะเกียร์นี่เย่เตียงปนมันแต่ไปคลาจ้ะสุสดายบองจ้ะสุสดายอ่อนจ้ะขยมจ้องจะมีติ๊กจ้ะมูลละฮัดได้ขยมนิยธาเมียนกาสนมปอพี่บองปอนประชีโปรอดรอโฮตดาลรอบเรียนเนี่ยจ้ะปีปลุกตายจ้ะมาระยะนี่เมียนบองปอนชาติมาจิขยมจิจารันปันตายขยมสมมันบังฮานวัดตะเมียนกวาเต้ขยมสมตายบังฮานตะได้เอาไว้ได้กวาดเป็นเจ้ามาทากวาดเหมือนเฮียนไลมันเฮียนเสียปันตายกวาดบานตรำแต่มือแต่ปนอจ่าโจมือจ่าจังคลิปวิดีโอระบักยมมวยนั่งคือตัวบานกาโจบิยูระโฮตัดดาบใบเลียนจ่าใบอัมปรามแซมเนี่ยจังยมจังปัจเจวิสมาหนึ่งรอบเลียนเนี่ยได้จ่าให้ยำจังปะเจะกับอายุงใหญ่ปีเกียร์พอตังนะจังยำจังปะเจะติดตังวิดีโอมวยนั่งคือใบอัมเฉียงจ้ะจังให้การชาร์ตมาการดึงขย่มมวยทั้งไงมันกราวปีรอยเนตเต้จังยำจังปะเจะติดจ้ะนั่งไงจ้ะวิดีโอมวยนี่คือขย่มตัวบานกาวิวระบบปกหมายบังปอนต่างอ๋อจ้ะใบอัมเฉียงจ้ะจังจะมีติดนะจังหายก่อจังไอ้สควอลมนุษย์ขยมในประเทศไทยขยมมันได้คลาดนั่งเอาไว้ได้จีซากรมเรียมระบบปุ่นได้ไอ้ดิสุดาไปฉบับนะให้กรมปราพิซาเมาเตียงได้ขยมปราพิซาสรกต่อการเนี่ยไอ้ปราพิซาปรีมากันขยมนะขยมอัดจับตัวโอดำนาเต้ขยมจับตุกทาเพิ่มไปเต้เนี่ยไอ้ประเดี๋ยวไว้หลังชูดเลยจังขยมอัดในเย่ต่างอ่ะจังวิดีโอไลน์นี่ขยมพญาจูนกรมมีมกนะมีมกปะกวยฉลองพบจ้าเนี่ยนะแต่ตัวย่อก็แต่ตัวเต่ากรมมีปะกวยฉลองพบจ้าบ่เนี่ยคลาสมกโดยไดโนเสาร์จังบริจ้าฟิลเตอร์โยงเทให้กล้ามราปราสตารัวป้อนจ้านะให้เบอร์มกขยมอ่อยฉบับนะมนต์หนึ่งเดียวมกขยมเอ๊ะมกขยมอ่ะขยมจองจะมีมาดูขยมบ่แต่เจ๊กเวกเนี่ยตัวเลือเรื่องเอาไว้ขยมจะเจ๊กเวกเนี่ยอัดเรียลได้ตัวเลือเรื่องนั่งได้นะปีปลุยทำไมทับแต่ขยมมนุษย์บาดสังคมปันใต้มนุษย์ขยมก่อสควอลปีดำไล่ยังไงสควอลปีกาเอาดำไล่ครูนไอ้จ้านะสควอลปีกาติดยัวครูนไอ้จ้าปันใต้เอาไว้ได้เชี่ยบ่มน้องหล่อระบายเยอะวีแต่ตัวบานเนื้อนะเปี่ยสมใดโกรธเกลียดตรลับมาวิ่งจังยมกรอนแต่จังพญาซาบัญเจธาอันนัดดาววงตะโกนเนาะจ้ะอันนัดดาวขมวยเปราะก็โดยเจอันนัดดาวบองเปราะนะได้คำสวัสดิ์ขนองกาช่วยแต่ดาวประเทศเชียดก็โดยเจช่วยแต่ดาวสังคมปันแต่ยมบันในเย่ใบจานเต้ขมวยในเย่ข้อในเย่จานข้อจามจ้ะยมกรอนแต่จังบัญเจปรับในไอ้ท้าขยมนะตนตึงรองจำเนี่ยไอ้มาเพย์บนเมาเลือมาเพย์บนเมาเยอะเลยปรับขยมหมดน้องทักไงนะได้มาประเทศแคนาดามาพัดดังขยมไอ้ดาประเทศแคนาดาเอาไว้ได้ขยมจองประเทศนั้นไงดิขยมบันแมนประเทศโปรตุเกสแคนาดาได้ร่วมเลือกเหมือนสโลว์จับเอปีปลุยเวียข้อปีประเทศยุนแม่ในบางปอนจ้ะอ่ะมันพอข้อปีประเทศกัมพูชีประเทศกัมพูชีคือเชียประเทศมวยจ้ะได้เมียนโปรตุเวียดนามอย่าหายุนนะฮะลุมโฮโจลมาดอยอัดสลับฉบับเต้จ้ะให้ซ้ำสุขามันแมนมาจีตุกด้วยนะ
nè mình đôi yun cái to bộ mi cái to anh năng thế nè mình men mà chi tu cái cứ chi yun ha chẳng phải chi ti sam sọc ha trâu mình men mà ruộng nó bị tê Canada mình toàn sập cho bác ở thế nè sam sọc ha ban tổ tu sập này ca ruộng nó sập cho bác nó lơ tất đây bị tê Canada tăng vì sam sọc ha chiên chương chôn nè à mình men chiên chương chôn này chiên chương chuan nó lơ yun ha nè chạy tranh pi bờ tê Thailand bắt này anh thích khánh luôn này anh ở ắt đang chấp hay prà chấp prey mà cam khi nhom ấy mà này dễ cầm la cầm riêng khi nhom ấy khi nhom khai thế này nè này anh riêng này dễ sẽ đây vậy cả đời trời chăm tục nó không là liên khu rồi bằng này anh khác khi nhom sắp cấp với bẩm phát một đôi đa cầm riêng khi nhom nè đam tàu nè cầm mi bạc cuôi chlang phốp ngày vô lấy mi bạc cuôi chlang phốp ngày vô lấy nè mi bạc cuôi chlang phốp cứ mi cái to ai năng nè công đi dây uất an ở vây tràn anh khăng na anh khăng run cái đập anh nha chẳng vậy chơi na mau mau cái đăng anh nào chẳng vậy chơi công vô này đi vô này đu mau cầm riêng anh cho chết na mau cái đăng anh nào ngay vô lên á bộ mi sri vô cái đo cầm đo cái đập á anh nhà đây khó lên hai nhóm trang prap rương mùi tiết nè video bằng hoa chai chai cái mưa phong chả bằng hoa chai chai cái mưa phong nè bà miên video bằng hoa chai chai cái mưa phong nè đập bay ấy còn mắt cái thang dễ đảm bọt nhưng mà cho chất chả bằng hoa chai chai cái mưa phong con tay bong con bởi chia bó rớt mai thời trăm tục á cướp tùng vơ mình tha tùng vơ nhom trâu rồi tùng vơ nhom kho con đai cả cà na môi mà đối dương mình men quay cất trâu tùng ao thì cứ tay ta miên chấm nói kho bàn tay ca kho rồi bóc nhom nè cướp chấm hiên này ca kho rồi bóc nhom cứ đằng bay po rót nhom tay bẩn nó nè nè cứ đằng bay tay bẩn chia po rót nhom tay bẩn nó mua là hai đại nhom sầm ra chất kho mùi pel chả cứ đời xa tại miên ca tuần triên plang đây bẩn chia po rót phía tràn cứ chỉ cái hào tha chỉ vô thiệp bị cá chả rồi hốt là rọp bòn cua sa chả rọp bòn cua sa pru tại ca ăn ẩm đang ăn khnong chả việt thơ ở khnhom chả bằng khom chất thơ tùng vơ môi đai cái hào tha bắt ở đam cả tệ luôn anh bàn tay khnhom mình bắt chăn tệ luôn anh nhé ở chỗ bán á nè đam tư nè nhà tam cho nó hai khi nhom có nhà tam cho nó tê được bình được nè nè nơi con bị chia đam tư nè nơi con bị chia nè còn do cho bắp rây mà cùng riêm xong sọc tha khai tê vô lấy nè còn tha lai nè ai miên video clip rồi bắt nhom nè ai miên ba chỉ đôn chỉ tam mai âu video clip rồi bắt nhom tiết có nhom ắt qua đai sầm khăn nhom bằng hai chân tẹt rồi bắt nhom ta nhom thua cướp giang thua bay chỉ ao nhom grab luôn thua chỉ chay sai chấm rau thua chỉ chma thua chỉ cô chia cả bay cỏ nhom thua đám bay cả bò rót nhom đáp ai toàn là gì nè nhom pra pizza mà nu quá nè nhom mình ban pra pizza sạch đây cha nè nhom pra pizza mà nu khi nhom ắt pra phải xa sát tê đó ta chạy đom ấy chà khi nhom ắt sau sát đai tê hai đầm bay ở chạy chun cả đó mà hai chun ban sát đập nè phía xa rồi bác quạ chà ở video nó ban chạy đồng đây là sọc sai hái hai khi nhom đòi xa tại quạt mình lược vô video khi nhom vô mau bằng hán khi nhom co mình lược vô video rồi bác quạt vô mau bằng hán được nè tàu mưa tam tay tóc là bác quạt tàu chả quạt ban bằng hoa ở quay kia quạt ban thưa ở quay kia nè nè nhom ắt miên lôi nhom ắt miên ẩm na nè nhom ắt miên bom sạ ấy tầng oh nè tai nhom trong chuẩn bị mà một tháng nhom ắt đai trong ban đầm đai ốc nhà rư tua nỉ ti đầm bay bằng bôi sừng cung bằng plan thôn thiên mà nốt đôi chụp bộ năng thế bộ micron cặp bơ chlong phục năng thế sao vậy toàn á hai con phi yếm đôi nhom dễ chăng vô lấy nè bà công tại pol ruột nhóm ạ à. Nè công ấy lùng đắp mà đu bà hai này anh ấy mình ban lược cho mà này dây này thay đi thế này anh chăm tục á
cướp giang đại khiêm thưa cứ đảm bay po rót khiêm chẳng ạ nè anh chăm túc bà con đảm bay po rót khiêm có ắt miên ngay nè anh rụm lược cho mà để dây đây nè anh chăm túc con tay nè giang ná có khiêm nơi tập rạp thá khiêm cho nơi khang po rót bạc khiêm nè chăm túc cha đã tới bong chư chặt ở ruột nông rộ bọp trò câu chào sàn bằng to bụi ở Chris Kriem hai ở sầm mùa vang cha chẳng hiệp xua chẳng hiệp xua bong cha chẳng hiệp xua bong bắt đầm bong chì sọc cầm nát nhóm cha Kevin cha hello from USA cha xua xa đây bong cha Trần Đà Kéo a lot people fly in USA don't use TikTok miền cả lâu nâng thì thưa ca bằng hai là tam rồi dạy TikTok hai hai bởi sân chơi bóng phổ mượt khơi chạm khi em thưa ca xe là không account đã bay chạy chun bóng phổ hai đã bay ở bóng phổ nghe xua không ca sản đập tầng ở khnía nơi ở quay đại chỉ phía xa mình nút nâng phía xa cái hai tháp phía xa thay phía xa mình nút mình thay chả ở quay đại quạt tra phía xa mà đi thắc nhom chia bộ bộ cô đại bát sản cung nè bộ câu đại bát sản cung bộ câu đại thao tiếp chẳng xua thác quạt cầm bông tại pra phía xa bát sản cung pra phía xa đại thao tiếp mà can khi ông ta quạt kia mình đâu phải biết bài mày khi ông xong mình để dây ở quay tiền nè chẳng ở quay để khi ông chẳng phải chạy một ngày đi nè chẳng lại quạt bản đằng nha nè chăm nhâm thưa ca bằng ho chạy chun tờ đào bằng phố được không à khao đào bằng nhâm xăm sạch hà xe mà ăn nhé thang thang mê thì vi lên xe mà ăn nhé cha tôi tập lập từ xưa mê thì vi rồi bằng quạt mà đong tiết cha hai bờ sân chia quạt nơi tai bẩn to cha bẩn to cái hai thà cảm chứng cha bằng phố sẽ đáp mưa đã luôn ấy cha bạn to có đôi chỉ trông trên cầm mi bằng pol sừng cung nắng có bạn to tạ tiệt cha cha hai bóng ôn vay đầm lấy quạt tam ca cua cha à vay đại chỉ ca khát khăm prang prang nè việc khai tới chỉ riêng à sao bóng hai bạch khăm prang prang tê đại đại chơi chẳng vậy cha à bóng đại liêng phong đại liệp chứ nhầm mặt vô lên cha chẳng khi nhầm chẳng chỉ biết tại cả nẹ minh chả khmui mình trong to to tê pru khmui sắp tay xong đây nẹ minh một clip ní khmui ad dùl đòl sẽ đây thay khnô rồi bỏ nẹ minh bàn ai chả hai bà miên video nẹ minh bỏng hoa chai chai ở kê mưa phong chả nẹ minh ná chả bà nẹ minh miên video hai nẹ minh bỏng hoa chai chai kê mưa phong hai complex ná họ mà Canada thưa các bạn đang nhắm tam rồi dạ nè mui đại thưa mi thì vì nó Canada đang phong chả hay nuông lớp bia mà phong chả nuông mà phong nuông bộ mi chấm tiêu mi chấm tắt mi chấm tiêu ớt cật mi chấm tiêu mục đôi cặp bơ trong hộp nước mà phong đấy chả nhắm rong chăn nghe đi nhắm ớt trong này vậy tràn cà pì sông biển chụp bao tập năng hay nhắm mình trong passport tập căn là mình tiết tam rồi dạ đa là mình bằng hoa video một clip này bằng on ai cắt sạch đây ban tha quạt cứ chia mà nuôi được việc bạc mất chả sạch đây khai thân đồ quạt nơi trong chậm lại nè chả khi nhầm rồi ngay khi nhầm chia diếm chả khi nhầm chia diếm thưa ở luôn ai chả bị vọt tới chia mà nuôi nè bị vọt tới chia mà nuôi nè on chụp chay nè chả nhầm đôi nhầm vậy chẳng à vậy đại quạt này vậy tha nhầm miên video tại quạt mình bằng ha nhầm sản phẩm po ai quạt bằng ha đam bay chỉ cả chạy chun tại đó bằng ôn mà hai chun hai à vậy đại nhầm trong bằng chẹt bởi sân chỉ bằng ôn miên chấm ngon không cao bằng ha video là bằng nẹp mi hôn gì nè bằng ôn a chat mà su khi bàn chả a chat mà su khi bàn tha mu là hai ấy bàn khi nhầm thưa bạn nằng khi nhầm trong bằng chẹt prap bằng ôn tiếng a tha à vậy đại nhầm thưa tiếng a mình tha ở khi mình thưa chay thưa chma đòi nè khi nhom cứ chưa bộc quân mà đẹp đai mình bẹp pon chỉ môi nó sạc cam mà chôn bạ, xả má chắc bạ,
ở miền bẹp con ở bây tầng ở ruộng nó cao cao bản đồ mà đa là bác ở đây nhóm cứ chia bọc cô đã ai kể riêng chẳng nhóm miền sách không ca sẵn ra chất đám bay bó rõ bọc nhóm nhóm chùm riêng cả căn phục mai bóng ôn mà đo hai mà đo thiết thạc nhóm thơ cực giang cứ đám bay bó rõ bọc nhóm mần tha nhóm lẹ bóng bọc này nhóm lẹ bóng đo tại à dụ chỉ vật nhóm bằng to tàu tiết có nhóm bằng khai tàu lẹ bóng nát bóng bóng thể chăm túc chà hai bóng bóng ai đầm lay rư mần ai đầm lay rư cất mà căn khi mà bị bạc mạch bóng bóng bị ta vô tam ca của nhóm có admin sức không cao bằng không tự can phụ mạch bóng ôn ơi mà chưa chạy lực nhóm bằng tay nhóm nơi ta bằng to ca cất không bằng prai xâm rạp nẹ xâm hà chết có đôi chìa còn dự tự chân đại quạt thuộc cả bạc bằng đầy thi tàng quản man hay đôi nhóm dễ chăng tha là vậy để nhóm cất không bằng prai thì nhóm bằng prai ở phía mặt đập hiếp nắc nóng ca chui tự đạo bằng ôn tại bởi sân chìa ca cất không bằng prai nhóm vì ả xa bằng nhóm có đăng thương mạch bị bố phiếp ọt một nâng ca bảo mạt mơ nghe được bọc nhóm bên prong đàn nắc mân cẩm nọt tha nắc nhóm lẹ bằng tờ hai nhóm tờ tuôn ban mà ca mơ nghe được bọn này anh có ọt đài đôi nhóm dễ chăng chả xe linh mong còn màn hai bong cha bọn mong bong này mong của mối ổn bọn ai nâng lại buôn mong để xa tài ở bê khắc đôi dưỡng chả nắc bà phía xa ở đầm lại bọn tay tờ lập mà bình nè từ từ bàn tại bờ pra phía xa thao á pin mình nuôi thao cho mặt thái đi nè mình nuôi đại miền đầm lại tay nó pra phía xa thao bằng con bây giờ đưa được hội trận video mùi like đi à lâu nhâm thắc nhâm mình trai chun bằng con à lâu nhâm chạy bằng con đập từ cha đập bị đang mà đo thì mình chập đang bay ca mình chập chầm ngon từ ca bằng con hai bằng con miên chầm ngon là bay bằng con ai cầm bàn xuống cho bạn ok ซูมในทีวีนักการณ์นาธานเนียงนั่งเช้าไปนั่งยังไม่จำเย็นติดประมาณไงนี่เคยในมวยได้จับกุกนือไทยให้เวียเจกับไฮตาปุ่นตัวโลได้ขยมมันจำเจงชั่วเวียเตปัวประมาณไงนี่เวียเจขยมเจเฮาขยมประดำตัวเวียวิ่งพองตา bọn bố để tam đàn roi video clay là bác nhầm chả ta video là bác nhầm mùi na đại nhầm prapi chê pramat tờ căn này mình hôn gì nè mở bằng ôn cho của mình mà nè để tam đàn roi video clay là bác nhầm ta video mùi na đại nhầm thưa ca chê chê pramat tờ căn quạt nè bọn bố ai chui bị chạy nhầm bán ấy chả nè comment bán hong nè anh đăng thà clip hong mình toàn thao thế hong tệ tông màu phồng bình nha nè bộ hong anh đi cứ mình toàn ban sắt treo cao bình linh nhâm chủ nghiệp nè mình tịnh nè nhâm ắt ban tệ tông từ hàng phồng bình tên nè mình vô chỉ làm hơi nè nè mình ai từ lập từ mưa ai cả xa đang bận to mình mà non tiết nè mình nè nhâm ắt đa tệ tông từ hàng phồng bình tên nè mình chả miền tại khang phần đông bình thế đã tẹt tuồng mà cần khi nhom nè mình nhá chân nè mình để gì khóc nè mình ai cai sầm ru và sa rập bàn nè mình và đong tiệt bàn chả nè nè mình chả thi phuông chả bắt thi phuông hello on sray how are you chả sọc sờ bái bong chả tê cam là lan chả ắt miền tê chả nè bao tê nè hơi lướt hai po vô mau sao được khi nhom nè nè ấy ở lại xem xua nè anh tịch tha chè nè anh chạy đăng rương kia nè tha nè anh mặc nhom giấy chỉ muối cả dầu bài băng tắt nè mình muối treo tại chạy đăng pa nhà ha đài bọc para giang có crack nâu bật tê con bật chia cứ hai chạy nếp bọc bật chia bò rót á bọc tăng pì khang ở vùng trà cô là bao nhiêu mình đôi chia crom là bao nè ai kế crom ai kế ốc nhà lên chân na nó nè nhà mình chả nè nâng lên là vật ra nó còn cao ốc đặt thau còn rót mà đòn chả mà xa hơi nè nó crom khang bồ ray đây mi bồ ray ở bay xem xe nó bao tờ khang nâng tiết chả nhà mình nè nó miên áp bộ chân mà cho bao tam và con internet chuẩn rất ở bay xem xe nè nhà mình nhà nick môi chấm nghiệp nhà mình đang ở bên ca chê tên là mình chăm tục nát môi mình ban chê và mặt hai của thưa ca ấy chẳng mấy tê tai bờ sân chỉ môi prapesana lơ luốc khoác khát nát
nhom xuôn này ai từ căn nè mình chà có xong bài nè mình khăn tay ở phải tu hai nè mình điền prà phía sai khai khnô khnô niêm nè mình chỉ nè khai khnô chà ở quân xong tiếp hiệp bọc lục xài chà xua sạch đây xâm nạp chất chà xua sạch đây bằng thon chẳng thà chà chẳng bọn xây bọn kênh lụa tớp tài ngợp làng toàn là bọn bọn chà chẳng nhóm ban bằng chạy mới vẹn tha ở quay đây là mình phải xa cứ khó hơi nhóm ọt ban tệ tôn tôi khang rồi bọc nông bình tê nó cứ rồi bọc nông bình tê để tệ tôn mà càng nhóm nhóm phép kìm nghiệp mình ở bàn chế điếp chà anh ấy khá mùi có chạy pra phía xa khai nào đây là mình hai mươi tiết chà nó khá mùi rừng khá mùi chư chá rừng ba nhà hà krom sầm phân online ở chẳng năng chà mùi là hát ấy chà mùi là hát mau bị bọc lục say bọc bỏ chia bò rọt bê nè mình miên đăng tha bỏ chia bò rọt khôi bạch mục ở rọt liền nè thế nó tiếng đại phụ kê bà xin đại minh xưa rồi qua tang mùi cơ màn ách bằng hai là mình bán đại đại sao ấy chia sử vật tập hiệp tại đó bố rõ bác nhầm nè bì bố nhầm sẽ đập tam bi đeo rõ bác nè mình ạp bàn cực bì sọc tục nâng sọc tập hiệp plơ khăn ông plơ krau rõ bác bố rõ tê chà khăn ông niêm nè mình chia phô ôn á đập này dựa ra màn trai mùi rụp chà nè mình màu pra phía xa bạc năng thua tưởng vừa bạc năng ta vì xa xong đại rồi tê nè mình chà anh thà rương khăn mùi tri đàn na cả đời khmui lơ bị già cả đời này kể bắt đây mà màn cả đời thập pi nè nâng bắt đây sai luộc đây cả lô đau mà đau sơ cô chỉ riêng khăn ông sầm bút đã bắt kê tê nè chỉ riêng khăn ông sầm bút bắt kê chỉ riêng khăn ông sầm bút bàn tay chỉ ba nhà ha bẩm bồi sầm cung na nè mình cứ chỉ ba nhà ha bẩm bồi sầm cung yu yu tơ miên đầm đai chỉ ốc nhà na nè mình ban mưa video ở thằng năng đấy đại quát bằng hoa chanh kem chanh kè đặt đó nè mình nhá chà ốc nha chùm non nè mình cứ bạp năng ấy nè mình chà ná tại ốc nha chùm non nó chà bổ rán nè mình bảo quát chỉ toán này chùm non ở phục nè mình nhá anh ấy mùi xong đi dây bao đồ vùng cái chọn tí chà chùm non ở phục nè mình chùm non chà chà bổ rán nó quát bảo quát chìa quát cả rung mà nghe ốc nha ấy nhóm đi ạ ta nhóm bởi ai anh ca thế khuôn ai mà toàn bàn thơ ca nghe rê chà phong khuôn ai rơ ai nha ấy sẵn ảm đi mùi ạch trong thua ca nghe đi chá tên nè mình mùi chùm nghiệp nè mình ở chỗ bác ná mùi ạch đa trong miên tu nè ti thua ca nghe chìa mặt trái đi chá ai nó chú rốt tha phải bá tê chỉ vật mùi mà đo cả lại đi cứ mùi mình cái đây sọc hai ná chá chùm nghiệp xuất lục bu lên khen chả mùi mình cái đây sọc hai mùi ạch trong thua ca nghe chìa mặt trái đi chá rư đầm nay chỉ ốc nhà ấy đàm bây cho đá bọc ná và chia bỏ rọt đài hai nè mình ạch đằng miên sất bằng rơ ăn nè mình miên đăng ấy trong chùm nuôi online là bọn đại minh đây là mình cầm phong tại căn chương mi khá via ban fake account hai chat mà prap khiêm thả rồi bê đài via tới chuộp đại minh mà đoàn cứ lôi bọc cọp nó không có trọ play chơ có trọ tay em năng á chắp bị bay bọn đồ la lăng tập đoàn rọt mơn tập đoàn bì mơn đồ la nó chả nâng miên à lôi bong phải trang khai tập căn đại minh nâng miên à lôi tới chuộp đại minh mà đoàn tiết anh ấy không mua chùm hiếp đại trăng đại xa tay đại minh chà nè bàn pra phía xa bảo mặt mà căn khi nhầm chà chà chùm hiệp xua bong đá huồn chà mây gửi chà all hôn sàn family Aaron ấy kì nhầm ăn lê nhưng mà lê nhá bong ơi nhà chia sẻ chà nè thơ ca riêng ca khăn nông rõ bọp khăn nông bánh bốc rõ lùi khai chia chùm ngư mà hà rì thao chà vì chỉ riêng đại trầm trầu chẳng ngay ní khi nhâm xong mà bọn sai và xa rồi bọn nè mình bắn to bắn toạp chả đang bay cầm ai nè mình phun trở lầm đây bọn nè à lúc đây bọn nó xua tha sầm bột khuôn kê tê chả không sầm bột kê tê chả hơi mà chào thật cho bọn đang tha không sầm bột kê tê nó không prang bằng hoa chỉ xa thì là nè ô lên hơi nó ô gió à đi nó bằng hoa thử ấy bằng hoa ta bằng hoa kê hao tha chân ta bị mọt khuôn ánh vì cho tới chịa kê chân ta bị xa đây khuôn ánh tới vì cho này kê chà cầm ai kê chạp à xa năng tốc ta bằng hoa chỉ xa thiệt nặng nhóm có miên sật chê chỉ xa thiệt nặng đây nè nè mình nick môi chùm hiệp nè mình ở ban chế riệp chà nhóm nó ngày na ấy ấy na tưởng ốc nhà ốc ấy na nhóm mình đăng thả ốc nhà nó thì cho ta mình dạng na thầm ở đá ốc nhà kê miên sở mã cái hai cái nặng vì đây sấy cái
vì phía xa hướng quay tầm lây xây na nấy ba nó dựa rộng tay ba bà cô na rương ấy là mà cháu nó khi nhóm niệm á nhóm xua nên anh ha. À là ok, môi chọt nè bình thân nè bình chỉ nè nâu bị cài khăn đoàn nguồm sợi sắp hăng ở tiếng năng tới thư ốc nha chỉ cầm hò rạp môi tới chọt. Ná, nhìn chẳng, có mặt đoàn thân nè bình nâng ở bà phía xa đó thân nâng bằng cầm môi đấy nè bình. Tiên chọc tiên nhỏng, niên, niên ngây. Cha nè bình, môi ở đây trong tiên nè bình màu chọt chỉ môi nâng cầm ốc nha sắc đặt năng tế, chà, ốc nha sẽ hấp, chà. Ốc nhà sắc đặt ở thằng năng tin nè mình đau xa tay chà anh đi không ắt ắt khăn nè mình thế chà đau xa tay ốc nhà xe ho ở thằng năng ấy ốc nhà sắc đặt ở thằng năng nè chà quạt chia diêm bằng ho rụp nè mình quạt chia diêm bằng ho video nè mình đam bay bằng uất nè nè chia xa thì là ở đằng thá nè mình tay mà nè cốt miền vót tầm miền rư môi cỏ cái hào thái chia bọc côn mà đẹp chia bọc côn bằng ai xâm rạp bộ quạt nè chà nè mình tao vô ca nạ ba ca rô nơi bò niên cư ạp toàn bình sức nông ca chào cao ạp miền tầm miền sức chào cao cho ba lo đê nè chẳng khi ông khơi lơ bởi ra cái bắt đầm chấm lệch lại năng môi khám môi của sông ơn tra cung thật pi nè mình đai chà nè mình mê ta chui ăn trà cùng thưa mấy ai lo bây giờ mà bắt đằng khmui mà đo Canada phong chả ní ở bị chặt pin pin bay đâu nghe mình chả ai lo bây giờ mà bắt đằng khmui phong nè ai mi ốc nhà prey nè nghe ai mi ốc nhà prey mi ốc nhà si đây đôi si bài nè nghe chả ai mi ốc nhà cắt cặp bè mi ốc nhà tại bom khay nè nghe đập bây giờ mà bọc cái chia porot nè đây là mình cầm bông tại quan tro nè nghe đo cả quan tro dạng khăn chẳng nghe chả ai bây giờ mà bắt đằng xem đo Canada phong chả nè lơ priya kê phật đăng cứ chỉ sử dụng kê phổ kê chà. Rosi nên anh tư bỏ plan vì chỉ nè Rosi tại vì Rosi bọc ra đốt nhầm dễ chăng nếu bê đã khi nhầm bằng hai ai kê xa một mọt chân rong cửa tiếng thả mua là hết ở vậy nè khi nhầm mặt đang thả màu màu chỉ dân hoa tới bên chỉ chan nhầm mặt đăng này chà phật đăng chá nè mình ơi mà phật đăng khi nhầm bài đo Canada hai công phê chá nè mình không môi chìm nhiệm nè mình tích anh ấy mui para sầm đầy thay thô nhìn dây tập can đại minh không niêm đại minh chỉ bọn say được bao lâu này vừa làm trai à đứt này vừa làm trai chả chỉ mà đại minh như là bọn này vừa làm trai chả sao tập kê này đầy bao man kê này bao man hơi tiên tập không nhiều mà đại chỉ mùi chả đại xa tai video quạt bằng ho nó cứ miên tài rụp đại minh chả miên tài rụp đại minh tai mà đại cốt vì ăn miên đạp sen chả chẳng hay bà kê mình tao tiên chuột đại minh mà chuột đang bay chia sẻ nhà chia xa môi ná bóng hai ta đang là hai chân xua thả ta kê ai liệp nè mình ta ca tế tiếng nhóm tiếng kê chá chẳng nhóm còn tại xua đi xua ta bảo nó nè mình hay mà đó nè mình chạy chạy hát đó nè năng thế chá nhóm còn tại xua ta bảo nó chá hai bờ sân chỉ ca xua nắng vì miền bịa sầm đây cả lái na cột kia không muối cả sông khăn tây ở phay tô cả căn nè minh cha nè xua tha khi nhom bọc cua sa tiền nè nè na cái đau khi nhom thọ đã từng hơi nè anh chắc bờ sân chỉ nè minh chỉ bọc cua sa tiền nè nè minh có miền sắt từ tua ri côn cha từ tua bịa ri côn vì khi nhom đa chỉ bọc cua sông ri côn từ căn nè minh chỉ sa tiền nè đài nè nè minh nè chắc nè minh ở miền sắt đang khi nhom thế nè mình cứ chia bọc cô xa thì là nặng nè mình ạ mình sẽ đăng nhầm xong bay tả môi thì rồi nè mình nhá nè mình chăm tục nè mình ạ mình sẽ đăng môi thế nè anh niệm mau của ma ca tiên xua thác nhầm từ tua cho ba là ớt nè phía xa nà đại nhầm bảo mát nè mình ba bị môn khám môi từ tua xoay khám môi từ tua xoay thác khám môi bảo mát nè mình men còn tay còn man video là bác nhầm nít cư nổ nè nè mình còn đập sầm đây bộ mi cả bơ cho lòng phục nắng nè hai mau ta tương tư chỉ mùi khmui nè nè mến hai môn năng đi dây ở vầy nhóm sna xong ai nè mình kết bị cha là nai mến tên nè tay riêng khám ai nè nên ai sẵn là đẩm nang ao riêng khám ai xu thả riêng khám ai nè kia đài ao riêng ai mà xu riêng khám ai đài cho chật hai chát mà khnhầm rộp bòn nè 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 cho mơ khnhầm nè rót liền nè nhớ lấy đại sao ấy kẻ hiền để dây thế nè mình đại sao ấy
chà nè nè mình dô bê về lìa chà bạc chất tù lìa không niêm nè mình chìa ở bộ ôn sấy chà lục ạ đất này dựa ra mặt trái chia mà đai mi như rồi bỏ nè này dựa ra mặt trái chà nè nè mình bạc ca tặng à lâu nè mình bạc ca đòi xuất bị xuất được chất chà tại khi mà đăng thang ca bạc ca rồi bỏ nè mình đang miên nè cho luôn đó thế chuôn ca bỏ rọt lục lát lục ớ chùm nửa tờ căn crom nè mình bạc phụ nè mình có ai à, thả ban và hai chỉ lục mà cho luôn thế chẳng chà nẹ minh bà ca mới tha bà sân trên nẹ minh nẹ na pra sa mất tập hoa rà bọt lơ bì ya rư tri đà na chà khôi sbay khôi mục nè ai lâu ni krom hôn đằng phát đo sầm non son đòi sất tử chất tại khi mà đang thả kê châu rùm rõ ra rùm bước kê khai ba rà mấy bộ năng bệnh đăng nhìn mặt đăng này chà quam trô mùi rôi phía rôi bà chia bò rọt nơi khăn nông mà lúc sân tiệp hiệp bà hiên nì dây miên tại cục cha cứ bố quát khai cục rồi thằng ngày nó cứ quát khai cục chiên khai chiên khách đặt bài tại tiệt nè mình khmui xong chấm riệp nè mình chà đòi đòi tranh bị chặt nè trâm tài nè nè crom bi cà phê cho lòng phục năng cầm riêng đăng khi mà Canada mỗi mỗi pay đại tiếng đại quạt ắt mình sao chia vô bị chặt bạc nè bởi thế này chăng khi nhầm chăng prap từ can bong ôn mà hai chân tiếng ah nè tiếng bọc cô xa thì là nặng năng mình xa thì là nặng năng private yeah miền đà nam mà nè miền ấp thì pol khnông ca phát đăng nhom tròn lập từ căn phật tế công của chia bên tê cha bàn tay bẩm nách tay nằng chẹt nè na cả đời nhom ấp khoa thạ bậc quân đang chỉ xa thì là nã rư bẩn xa thì là nã tê bà chia đôi tay chẹt hai thưa ở bàn nè bà thưa ở bàn bây giờ ngày cái chụp chỉ mui nhom thung quân chừng năng tiệt cha thung quân chừng năng tiệt nhom nằng ai tra phía xa về bà hạ căn tại khang bị ruồi mà nô nhom á bất tại tôi tiếp khmien bon sạ cây cỏ khmien lôi khmien cạ khmien ẩm nai men bon tai khnhom miên ô đam cả tệ khnhom miên chan tệ khnhom miên sẽ cái đây cây thano là bác nhom mình cầm nát tha nè anh luôn nơi khnong vong trả câu cây thano nè anh cây riêng khnhom mẹ nè na cả đây cha cho phải chạy thằng chậm lại năng tích chăng thưa tao mặt bạch như dây tê mặt bạch thao ô khnhom xua tờ can mê thì vi hai niêng năng ấy á à giang mạch anh ai bằng phone sẽ đặt tạm tiệt cha nè ai ban thứ ấy khác đập bay sừng công mê ban tả hai cái vua kê chẳng đấy cha trâm tại nhóm hai mục mọt bật rồi bắt cầm bị chậm tắt sắc đặt online ở nắng á có nhóm thưa đập bay và tê chiết đập bay sừng công đập bay bồi loạn nhóm này nè cho nè mình cao bị hai a nè hai cha nè cao bị hai a hai nè mình thưa với khác đập bay bồi loạn nè mình bà crom crua sa vong trở anh ấy không xong để dây đợi chân bị bẹt đống á bà crom crua sa mình miên phải chia prey và phiệp và lăng mình bên kia chê tu tiền phải tê tê nè mình nè chá nè mình tao chả chết thua ở quay đây cái hai tháng chia yếm cách ở chân ngay bị phiệp bốc ở lùi năng để dùng bạc bộ ở tiền năng đàm bây chỉ ca do chất tệ tiên phải chia prey và phiệp tạo đá bó rọt cầm ai khôi credit tạo đá bó nè mình cậu đôi chỉ không môi được bó nè mình nè mình vô thầm đấy khmui ấy anh ấy khmui xong để dây chân bị bẹ đồn chà nè chân mà nu cái thơ nó lơi tưởng vơ bạn bên nó lơi lôi tên là mình chà nơi lơi tưởng vơ chà bà trâm tạ bò để chạ lôi pi bảy mơn đàm bay trăng miên ghi chị ọc nha bò để chạ lôi pi bảy mơn tờ can ở bay xem đàm bay vô mục tờ lụa và lật tập hòl nè bao bà chia bò rọt bằng plan bà chia bò rọt nè cầm thơ ấy mà kê cầm ai mà hai chân nơi bê đại quạt pra hai mình tự bàn pha hai cái tha mình đi bao cái sọt chả cầm chẳng vô lấy nè bà man ngay nắng tiên khi ông vô màu sao tập khi ông chen niêm của man cho ba bà man ngay nắng nè crom chầm tiêu ốc nhà rồi bao nè mình chả tiên mình vô màu đây nè mình cầm mình bắt tu phong nè mình mà bắt tu tập khi ông chẳng á mình lùm yên tê ấy nè mà đai mình á nè mà đai mình cầm ốc nha cha nè mà đai mình bận bật tô kê thế nè mà đai mình tập bật tô mi chậm tắt mi chậm tiêu ớt mi chậm tiêu sắc đặt ớt chẳng năng nè mà đai mình còn bật tô không cha nhầm khó nhầm xong tô nè mình nè con tài nhầm cái prai cho nó nè mình nhầm
dục bà buôn cứ dục lương nè cha mùi mô hào và tê tạ kê cứ nè nụ vơ cả luôn anh cứ cha. Nè nè cha. Xong ao nè nam và mát ca tiên khi ông xong ao vì về cha. Nè ở khơi toàn hòn xa thuốc xa thuốc xa thuốc cha nè ngay cha nè ở tâm mình sức cho con bà lo thế riêng nụ à lấy nó nè mình đập ai toàn á nhóm miên sức cho cao nơi lưu bà tế Canada nè sớp chắc bạc nè bà tế nè ớt đôi bà tế nè mình thì bà tế nè mình nha bà tế nè mình nhá màu ớt sớp chắc bạc có miên sức cho cao ta bà tế nè bà ớt sớp chắc bạc ớt miên sức cho cao thế nè mình nè chẳng khiom na khiom miên sệt chro cao nơ lơ tึก đai prateh canada ni srob chbab tang pi thngai khiom chien chieng lang yun ha ne min ne min nige kho ne min nige mdaung tiet ne min na cha chong chamriem ne min tik vi mau che ai na lơ priya tri dana pdai man pdai man su tha pdai ke ta hay bị tơ say khuôn ai nè hả chăng cây do bỏ man khai lúa bay cái lâu tao sao cha chịp đây kê ta cây do bỏ man cây do tao nè anh chăng do mà rồi cây do tao tao nè anh còn po nè giờ lẽ nè anh còn po còn đọt đồ đây đây đồ cả ao ta nè anh po kê miên sệt ri côn nè nè mình chăng chịu việc nè mình mà đong tiệt chăng nè mình còn phong tai lủng yên hay nè nè mình nè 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 mình lùm yên từ khăn lôi nè mình lùm yên từ lưu đầm nai tôi nè ti nè mình sợ so, cất dứt thì thoa khá nè mình nè nàng ngay không niêm dương chi mà nụ rù nó không sống cung đôi kia nè tay kê cơ chế hương không sống cung kê tay chẳng mặt đằng bà bê khơi nè nô hào bân nè bân liệp chà nè ca mà ba toàn mấy sức đâu ca tập tái kê về tay lô nè kẻ đạ mắt chà pra sắt tài viê sắt tà hong chà sắt tài viê sắt tà hong nè mình bà khmui ná nì dây trong chậm đạch na đà bà bò là tà lươi nè mình kể lại chậm đạch na khá đà nè mình mặt bàn bật đôi chế ca nè mình nuông bộ krom chậm tiêu sắc cắt đặt ở thằng nâng từ thư ốc nha mình mang chế ca bất nè mình mặt bàn bật khmui của xong tu nè mình chà hai khi nhóm pra phía xa hào nè mình sắp tay nè mình nhá nè mình chăm tục khmui ạc bàn pra phía xa ạ sở ru phía xa piel phía xa prey rư cỏ kê hào thả phía xa bạc sẵn cung tê tai nẹ minh đòi xa ai kê khmui phía dìm chà chà thay bắt tay sầm đây khmui sầm đây bạc sẵn cung con tay mà nụ mần bên từng vơ rồi bắt khmui mần bên chìa mà nụ bạc sẵn cung tê đôi krom mì ốc nhà sắc đặt ở thẳng năng tê nẹ minh chà khóc nìa chà khmui miên đập phía xa bạc sẵn cung tê con tay ai chả rắc từng vơ bạc sẵn cung nó cứ ọt nè mình chăm tốt quá hai rương pa nhà hàng mua cho cao nó bởi tên đi mua xong bởi chạy tích chà tao ấy kê ana à mê thì vi na ai viên mà thơ mau nè được mua bởi chạy tất cả nè mình chăng chà nè mình ai viên mà thơ mau chăng à vậy được mua like là thay đi cơ đoan tới chăng bởi chạy chạy chun tất cả nè mình ở ban cho bạc tài bảo nó nè nhầm nè thơ cực tưởng vơ là bác nhầm đám bay bó rọt nè kiểm nghiệm tài can bằng ổn đây sao vậy nè đây roi pon hạt bằng ổn nè kiểm tra bằng ổn chả đây roi pon hạt để treo một trầy nè plan chả plan pi một trầy vô thía pika để to su tăng pi chấm non chả chả nè các bạn chỉ côn pun chỉ trao đo từ rập rồi rập pon krusa chả chẳng à vậy đại khiêm thưa con tại miền che tận à nè trong chui tại đòn một trai chẳng ở luôn ở quạt tại tua ban ở đây được bao quạt vinh tại phần đó chả rụng luôn tụ quạt tại phần đó chả khiêm ở miền che tận á tới chọn phần lịch hàng ná rư tới bằng plan nè ná nè tới cầm tích nè ná sầm lấp bách đông bờ chia bờ rót luôn anh có đây, sầm khăn khi em nơi tai bẩn to chăn tẹo rồi bao khi em đọt đai nó là mình hay ở vây đây là mình miệt phải sao, chà,
chị miệp xua nè mình chà chị miệp xua chà nè mình xa mặt chôn chà chị miệp xua mình chà vậy đây nè mình ban miệp xa tháng khi nhầm tệ tôn tờ can rốt thà phì bạp nông pinh chị miệp nè mình mà đang tiếp chà nè mình hôn xí đát khi nhầm ọt ban tệ tôn tờ rốt thà phì bạp nông pinh tê nè mình miền ca dù chỉ là lòng hơi chà nè mình ai mơ ai kẻ xa năng mà đang tiếp rư mùi có video năng mà đang tiếp nè mình ná chà ná cứ rốt thà phì bạp nông pinh tê nè tệ tôn mà can khi nhầm chà bạn ta ca sản ra chế độ bạc nhâm cứ nhâm thưa đồng bảy bộ luật nhâm cất thả ắt khó vậy lấy nhâm ắt ban thưa ở bảy khó nha cha xua sẽ đây bong cha chấm nhịp nhịp xua bong chấm tiếp ca cha chiết than I'm your friend God bless you nhâm ắt bong ắt chơi sẽ khai tế cha chạy chanh môn hai bong phong khám ai chun ruộng chết chạy và hai chạy bong mình thể đại bong tập bè đây chẳng à con chân bong nâng ngày nâng ngày chẳng nhầm nơi tay trong bằng chạy mà đong hai mà đong tiết chùm nghiệp tờ ca nạ mình hai nhầm chia dìm pra phía xa ca tút phía xa đai cái hạt thật lại thân ô không nêm chìm ở nụt chẳng cầm chọt bà căn khi nhầm ở xa ná nhầm pra bong phong ở chỗ bạc tha công chót bà căn khi nhóm kết thật khi nhóm nâng dạng mạch ấy dạng ma ấy đưa nhóm dạy chân nè khi nhóm mình mên chì mình lúc bà bà khi nhóm mình mên chì rô kào mà lúc bà bà chì xa kà mà chôn chì xa mà chất rư kào rùa kào mà ca bằng đọc mà đá rà bà bà chà khi nhóm miên xuất khi nông ca xâm ra chất ai tại ca xâm ra chất rà bà khi nhóm rư ai tại ảo vây để khi nhóm ách lạc bóng đọc bây bố rọt khi nhóm thua tặng ảo nè cướp giang cứ khiêm lẽ băng đầm bay tại bờ rót khiêm tai bờ nóc băng phong thời trăm tụ chả vây đại chi sạc đây pay khai chả vây đại chi han để pay vây đại chi tụ làm bạc bạc bờ rót khiêm nơi tập chi diêm chả ngày ni khiêm xong chay tập tập căn nhà mình tập bàn nắng mình bàn chay tập đại phiệp vây chỉ miền tây khiêm chay tập tập căn nhà mình đại sạc đây chay thano đại mình pra phi sa bát sằng cùm nhà mình chà song khâm thay nè mình có chế pra phía xa thay thân ô khăn ông niêm nè mình chế bà ôn sợi ạ đất để dựa ra mình trái rư chế mà đai mình rồi bỏ nè dựa ra mình trái chà công ai ở vây đại chế ca khách khâm prang prang rồi bỏ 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 nè mình có đôi chế không ôi bỏ nè mình tì bình chọc nè lẹ mà đa chùm nạch sôn nè mình nè chà nè khi nhóm ai năng mình miên mục miên đầm nay thay thân ô ấy đôi nè mình thay khi nhóm có ạch chăng ban đai nè mình nhóm bà chạy chứ ba đầm nay tôi này tiếc không chua rót thay bị bán đấy khi nhom ăn trong ban ấy chẳng ờ away để khi nhom trong ban cứ pull rót và bọc nhom rui pot bị phep pay class bị ca ớt clean nè mình chả khi nhom ăn trong ban ấy nhưng mà đây mình cái đây máy thả trong ban đầm nay tôi này tiếc đấy nè mình chăm tục á chẳng sòng khâm thay nè mình nặng ban trai cái ban cho bác luôn này thay đi away đại chế ca sầm ra chết nè khi nhầm nơi tài từ tôi khi nông ca sản phẩm từ Canada mình chả trong ai nhà mình mà bật tiếng Canada thì cả phần khi nhầm chỉ môi đừng lơ priya chả ok trong miền tập phần đang tệ mình men chỉ ca bằng to bằng áp rồi chấm run rồi môi cỏ cái hai thao sọ xiết tế vì khi nhầm này dây bị cá bật chả khi nhầm trong ai nhà mình chơi mà bật tiếng Canada thì cả phần đang khi nhầm nhà mình nhá hay chơi tiếng mê thử vì là bọn nhà mình đang phong chả rôm tiếng do video clip đây nè mình miên là con đáy nâng dô mà phong nè mình nát chà nát ok ở con chân chà sọc dàn ốc chai mộc mai mộc bọc nhâm tàu ban khiếm tàu ấy nát bỏ tê ni bần bên đôi bỏ tê khmai chong chân chân chong chôl chôl mà sẽ rấy bạp nè anh ở chứ ba vô lê ประเทศโลกเสรีประเทศมหาอำนาจอัตเมียนโดยประเทศนะมหาอำนาจเด้ปรับในไอ้เนี่ยใช่ปะประเทศมหาอำนาจข้อปีประเทศมหาอำนาจฮะขยิมส่งประเทศมาดองติดบาซันเจนเนี่ยมีนู่นแต่ปราพิซาบาสังคมมากันขมุยขมุยหนึ่งอภิปัตมุตนะเนี่ยมีนะนายขมวยหนึ่งอภิปัตมุตขมวยหนึ่งปราพิสาบาทสังคมโดยปิมลแต่การกรมครัวซาก็โดยเจียนะวงตระโกนเนี่ยมิงเลือดดำเลือดดำนั่นเนี่ยมิงจิมเย็บเนี่ยมิงอย่าใช่ป่ะกองเคยเกดดอทอยเนี่ยมิงเชียร์ยิมดาวโจ้หลายซอกกึศถากเกคลายครุนไอ้ยออาวิธีฉบับ
nâng dơ mau cầm riêm nè na nhà mắt đăng thế nè mình tại bà dơ mau cầm riêm xong sọc khá tâm mai nè mình nha trong vậy chẳng nát sợi bừng xôn hơi cha nát bà trong nỉ dây một chuột quạt một thả đôi nhóm nỉ dây chẳng nát nhóm miên đầm lay đằng kết từ bác nhóm nát nhóm ắt đai trong tới đăng nè na đây bà nhóm trong tới đăng nhóm tới bờ tây năng à nát nát tai quạt trong có đăng nhóm cầm chân mau bạch trạch tư nát cao bạch trạch trường nát cao bạch tầng tư bà phơ chân tê cầm chia yếm thôi chơi vô lấy nêu ở xin yếm tao à tay hồng vô lấy vô lấy cha nêu ở xin yếm tao tục mọt trạch đập bà bôn nái nọ rư môi cò tục khua nát tam bà manh mơ chân mà đai ấy nọ khánh lô bì cao bà hà rít ngọt mặt vô lấy anh chăng nè ca lai ngày đi nhóm đam nhà từ cầm mi sầm phăng online nè bộ mi bạc quỳ chlang phốp mi cà phê chlang phốp mi dinosaur chlang phốp tiếng phần mát đại cầm bông tại đây số bản thà nâng đăng nhóm mà đáp ở tây canada hai ban sầm rạch được nhóm dễ chăng chả xong ẩn chửi nè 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 nhầm ai quạt mau ta miền bắc sắp đặt tê cha ông bánh mình nhầm prap tha ao nè miền nâng lợp ria mau đăng nhầm đo prate canada mau cha rùm tiếng ai cái xa đại quạt miền là không đai tiếng phần man vừa mau phong đâu phong cho cha nè nhầm ở miền ấy chẳng ở nhầm ở miền ấy tê nè mình nhầm miền tây mà riêng đại đặt tại đâu cha miền là đi cha miền là đi bài đúng khu các bà ní cửa đâm cái tệ là bao nhầm nè khi em tao của mình chẳng bản thang quát ớt miên tư sản nông bố chả quát ớt miên tư sản nông bố nó à sẽ kê sốc gian ốc ấy nó á chẳng tha mình hào tự bạch tạo ơn ra cung tê bạch ơn ra cung tê khi em cầm bông tay này dễ tụi thay tha xong sản nông bố tự căn để mình hôn xí nạt cơ đôi chìa nè nè cầm chấm tiêu sắc đập nè đại kỳ hào tha mi bạc quỳ chlong phục cầm mi bạc quỳ chlong phục cầm bông đây thằng ngạ cầm bông tại chư chất chẳng ngay chẳng dục nó rồi thôi ấy đặt xong sọc hạt bàn nắng chơi cho mà cha cha ngay đi nhầm con để chồng bà chạy tất cả đại binh tha bà nhầm miên ca vô chỉ làm tại bà ca nào mồi cha nhầm miên tập nuôi kho trâu từ lớp bị xong đây rồi bà nhầm nhầm xong tôi đại binh cha con tài sắm rập cầm mi bằng cuôi chlang phục rư co mi dinosaur chạm chiết nữa nè có xong chơi like camera xin lực hỏi like camera xin nè vô lẽ cha like camera xin mục ắt make up đôi chị khi mình chăng ạ chanh mau vô lẽ cùng chanh mau chăng chăng ấy ngò bay cha nên ngay ông con trăn khi nhầm tập tới comment chả trắng nè sọc gian ốc ốc mình không mình men mon sầm lo thế nè mình men cầm riêm khi bán này bơ che cầm riêm khi bán nè cầm riêm khi tăng bị nhầm nó bị tê thay mà lại như lại bơ khi nhầm che khla che nhầm khla tăng bị nó bị tê thay mà lại nè nè cầm bạc phụ này ai nâng bà lươi bà mát chè mà kháng sở thàn tụt khăn ca ở ổn ra cùng chạp khá nhầm á mình đăng ấy mình đăng luôn ấy chà cầm bị tri đà na nâng chè lươi bà mát đưa chỉ xam sập mơ đô la mà kháng sở thàn tụt mà căn bà tê thay kì dối lươi chà lươi miên phòl chẩm nâng mà căn bà tê kê tặng mùl sốc sốc tà tu bàn lươi xam sai sập mơ đô la kê mà dô chà cầm tài chập bà côl mà nè không khluôn buôn pram bà bùi khai lên chà miên bài cục ở xì tiệt miên ai bà chà ai hôn xì nạt ai vô kê kì tạch ai kê tạch lật bông mọc hong chà chà nè mình đi kì chìa sản nông bò rồi bọc bóng bóng đã cho rung khẩm ăn chà miên bóng kri kriếm chà quạt tha mình ao dây xì na từ căn Canada phong chắc từ căn Canada tới chẳng
quạt có cho room sản phẩm tha ao nhà mình mà Canada đấy hay nâng khăn khốn chả ao hôn xin nát ao kê tách lật bò mọc phong chả nâng ngày Danny đã kéo chả xuống sân đây cha cha xuống sân đây ổn nâng ngày chẳng đôi chúng chuẩn bị tăng bị hàng đam chả khi nhầm mình trong chậm nãy pe bị lìa vây đại kỳ hào tha chia riêng để áp vào pe khác nè công kết khi nhầm đọ thỏi chả nên mình công kết thác cầm nẹt chẳng ờ công kết thác khi nhầm đọ thỏi á khi nhầm khát nè phụ này anh khi mà khát thì nhầm dễ chăm thoáng á dễ chơi bị chật hai bà chồng ở trong vườn để rồi sập hiệp đáp ok chà ok chăm chụp khnì nơi video cày tiệt nhâm nâng vườn trở lập để rồi sập hiệp đáp ở mưa hai cầm tha nẹt mình bằng ho ở vây nẹt mình cầm tha lại nẹt mình bằng ho video nẹt mình bằng ho đo nè âu mai video tiệt của nhâm mặt đại khoa chưa ba hạt đặt đây nẹt mình nhâm trong bữa chuyện tập này à vậy đây chỉ cô chấm ho nhom trong bật chạy trong cái mà đong hai mà đong tiết it's okay yeah à vậy group yang đại nhom thưa cứ đam bay pol rót nhom mình men đam bay bắt co mình men đam bay bộ nè chấm nghiệp để mình ở bàn chứ ba chả sướng đây ôn sầm lan chả sướng đây bong sướng đây là ngày thế ngày ni nhom cho room lại bật chạy tại trăm bật đăng thế hay nhom có sầm ông piu niu từ căn bong ôn bộ mai tặng à chả ơi mẹ ta cất bị cha là ná môn nâng xâm ra chật tinh tự lưu xâm mật tập hoa là vấy đôi chìa cồng bì lờ bì giá đại bà này dây tha ô oh, nhóm đôi chìa bẩm mốt phần lật tập hoa là vì free chàng khi nhóm bẩm mốt là vì free men bằng phô đã lâu phần lật tập hoa là vì chạy free dây mà bọn cả chọc ná ná xâm ram đại viên lụa mặt đạch ná bì môn bì chân nam bì bọn đập bẩm bẩm viên lụa phần lật tập hoa klein klein ớt bà phốp chứ bác luôn นะอัดประพบจบัสลัวให้គ្មានគុណភាពนะนะมาដល់ពេលនេះក៏នៅតែមានលក់ផលិតផលคล้ายๆอัดประพบจบัสลัวដដែលខ្ញុំនៅតែនិយាយដដែលចานะมาទល់ពេលនេះក្រុមលបប្រិយានិងត្រីដានានៅតែលក់ផលិតផលបោកប្រាស់ប្រជាពលរដ្ឋខ្ញុំខ្ញុំមានសិទ្ធិនិយាយដាស់តឿនទៅកាន់ពលរដ្ឋខ្ញុំ ដើម្បីការពារពលរដ្ឋខ្ញុំខុសស្បែកមុខខុសស្បែកខ្លួននឹងបំផ្លាញសុខភាពថ្លើមនិងក្រលៀនក៏ដូចជាលំពេងតម្រងនោមណាគ្រឿងក្នុងរបស់ពលរដ្ឋខ្ញុំដែរណាខ្ញុំនៅតែឈរខាងពលរដ្ឋខ្ញុំជានិច្ចទោះបីជាខ្ញុំធ្វើជាគោធ្វើជាឆ្កែណាធ្វើថោកលូនក្រាបទៅក្រាបសំពះដល់ក្រុមគ្រួសារវងត្រកូលអ្នកមីងក៏ដោយ ខ្ញុំ ស្ដាយកម្លាំងពលរដ្ឋខ្ញុំតែខំប្រឹងចាលះបង់សັບសារពើទាំងអស់ចង់បញ្ចប់គ្មានដីគ្មានដំបូលជ្រកក្បាលអ្នកមីងយល់អារម្មណ៍មួយហ្នឹងហ៎អ្នកមីងធ្លាប់នៅណាណារស់នៅក្នុងត្រនំដែលស្ដុកស្ដំអ្នកមីងធ្លាប់នៅណាហូបចុកស្រួលអ្នកមីងអត់យល់អារម្មណ៍ថាអ្នកក្រលហេមលហាមហ្នឹង វាយ៉ាងម៉េចទេខ្ញុំចង់បញ្ជាក់មួយទៀតនៅវីដេអូរបស់អ្នកមីងចាស្អីគេអីលាត់សម្ពុតស្អីសោយឲ្យគេមើលស្អីឲ្យតាំងបើខ្ញុំស្រែកអីចាណាខ្ញុំអត់ដឹងថាអ្នកមីងចង់សម្ដៅទៅលើអ្នកណាហើយអ្វីទេចាណាដូចខ្ញុំជំរាបទៅកាន់អ្នកមីងថារឿងបញ្ហារបស់ក្រុមគ្រួសាររបស់អ្នកមីងណា ខ្ញុំដឹងពេញទ្រូងណាប៉ុន្តែកុំឲ្យខ្ញុំត្រឡប់ទៅរកភាពដើមណាខ្ញុំអត់ចង់ហែកសម្ពុតមួយហ្នឹងណាគេហៅថាសម្ពុតដែលក្រុមគ្រួសារអ្នកមានកំពុងតែស្លៀកយល់ទេចាអត់ទេណាចាចាខ្ញុំគ្រាន់តែត្រត្រនោះបានន័យថាម៉េចខ្ញុំអត់យល់ចា ដូចពាក្យចាស់គាត់ថាបើសម្ពុតប្រហែកហើយកុំព្យាយាមហែកថែមអញ្ចឹងអ្វីដែលខ្ញុំចង់ជំរាបជូនមានតែប៉ុណ្្នឹងទេចាអញ្ចឹង
nhâm nơi tay rẽ xa cô chùm hô khi em đọc đài nè rẽ xa cô chùm hô khi em đọc đài rẽ xa này chăm tẹ rồi bọc khi em đọc đài nè hai bởi sân chìa còn bạc bộ rồi bọn mình miên át tịp hiệp miên lật tịp hiệp tràn chẳng miên lùi đó thế nào ở chùm ná chi chôn hoa mà đã bắt đăng chẳng chà không ôi cái xong cổ rộp anh chơi nè mình hôn xin nát cả đôi chìa năng nè chơi ở nhà sắc đặt lờ bì giá đại cổng bông nát rùm tiếng bà sân chỉ mau tặng tri đàn át tiết của mau chứ mau tặng bay mà mau tặng bay ông kia năng mau nát xe ri ở nhà sắc đặt mau tặng ốc mau nát mau đăng tặng ốc của bạn đây xong chơi chà nát bị bố khem mình bên bà phê chìa mình lúc tay tay score score tự quan trô năng sẵn mất tập hồn đây mẹ anh lúc bằng plan tự chìa bố rọt chăm khmien bà phốp chứ bà loa tê bà ôn bà chạc bàn krom hôn ai khôn nơi bà tê thay gom bông tại bà tu bà tu rít đôi bà sắt ná rương bánh hà lúa bà lật tập hồn bao ná nâng bà tê kê phong ná vì thư liên mà đà bà tê con bà chìa bằng tay tiết đặt mì na hà nà lơ cô đăng ai ná krom bộ viên sắt tại lúa bà lật tập hồn khmien stong đa khmien bà phốp chứ bà loa tay bà nông à vay đà khen nhóm đăng tầm rôi mới cứ ngoan mà phải dùn chẳng ơ ná chẳng ná à vay đà khen nhóm trong trình việc tất cả bác bóng cứ bản năng chả bà chả ban krom biên nơi tài lụa phải là tập hợp ấp tăng đá ấp bà phốc ngoan chôn mà phải dùn ná đà bây giờ mà bầm lại sẽ bày bà chia bỏ rọt chẳng khai năng khen nhóm miên tập bản năng thế chả khen nhóm miên tập bản năng thế chẳng sau này phụng mai bằng phụ ổn, mẹ ta chà kết bí chà là nà môn nâng xâm ra chật tự lư, bà phụ là tập hòa là bầy muối ná bà tự lư phụ là tập hòa là bầy đại kì hà ta bần chiếc bì bà chết kì mì thò mà chết cứ lọ bằng phật bạch mục thò mà chết lê có thò mà chết chọn dưới thà lê đài xót xót tắt đưa chìa vaseline rư mùi cô, nì vi ấy chân tâm bằng phụ ổn bà tâm ná